Kharinga tui pāngarumsa. He Proho, iwui kapo nawui ngalemli rāshungranu, nawui tui athishurda ili theishing kakhuimilu, iwui kachihān hi khuisangmilu, nawui tui athishurda kanmilu, nawui chikan tamchithei khamiwui vang i khamorna masot chikatra, ningkhami saikora khamashungwui vang i malena laa sāra, napāng eina ili kanmilu, nawui tui ina kapangkhui haira. Varivarāwui tui kapangkhuida, aja zimiksho 2021 zingkum hiwui khare sāda TPCS Women Society wui ashangvawui fasting prayer program hili apam ngateiteidawui eina ngarummida khalei nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām sādalei. 2021 zingkumli ishi chairman na thānda, ishi executive ithumbingna ithumwui khangazan tarākha leisālala ithumwui ot kasā kachivali member bing saikorana katom mingai reoreo eina katom mida zingkum 2020 zingkumli ot mangā tarākha kakhui samphang ne, hiwui vang nathum saikorali ningkashi midalei. Aruila zatvākida khalei 2021 zingkum hilila nathumwui katom khami ningchāngda polishitdalei. Chithāsāda zatvākida khalei 2021 zingkum ithum saikorawui vang khamahaiya kala Varivarāwui mangāli pheikar kakhuiya zingkum ngasāluishitra kaji shitkasang leiya. Ara aja zimikshowui program ina hāngtāmika, aja zimiksho thānmi hi, haokaphokwui thānmi hi WS Yursemla ina sāmira, kala matuimi hi Mrs Shimtharla Shatsangna matuimira, kala khangachangwui thānkhami hi Mrs Ramshangphi Longlengna thānmira. Ara ithumna haokaphok seihā sāda kala haokaphok, haophok khavai seihā mang maningla aja zimiksho hi ithumwui seihā sākakhuiya zimiksho ngasāhaoda ithumna Varivarāli masotla mise kala ali pokakhui zimikshola ngasālākse. Chiwui vang eina ithumna arui haokaphokwui seihā kasā hili ngarumda ithumna masotmiki kaji maram zingkum 2020 peida, Varivarāna church member saikorali nganaorāmi kahai hiwui vang ithumna hiwui vangla masotmise kala prayer points khanila pokhuiluise, khare sāda zingkum hili kakhanang kachot kachāng kalashat hiwui eina saikorawui eina makarmi khavai pokhuiluishitse kala kakhaneli katamnao kala kachāwui naongarābing saikorawui kashi katam zingkum 2021 hili zatvākida khalei katamnao saikora imayur hi apam hili sukhui tamkhuilada rākahai katamnao tarākha leidalei, athum saikorawui vang zingkum hili athumwui vang shikakhui tamkakhuiya zimiksho, zingkum ngasā khavai ithumna seihā sāmise. Ara seihā sāse. Reikhamataiya kasā Akhava Varivarā, aja zimiksho Proho Varivarā khangazana preinao ithumbing saikorana apam hili ngarumda masāpaisālala kachichā khalei pamwui eina Proho Varivarā nali phaningungda zimiksho hili Proho Varivarā nali kakhum eina ithumwui pokhui khangai kala nali nana sāmikahai saikorala phaningkhuida ithumna nali masotmi khavai Proho ithumna langchin sākahai program hi Proho nana rāshungkhamiwui vang ningshi kachangkhat ei. Proho Varivarā zingkum thuikahaiya 2020 zingkum hili kasak kayākha samphang sālala Varivarā, nawui leishi khamiwui mangā eina church member saikorali shimkhur kala katamnao Proho Varivarā khipākhali nawui yangkhai kahai masāla nawui leikashi chi ngaraichāda tāshungkhamiwui vang eina kasak kayākha leisālala Proho nana zingkum 2020 pung panglāk eina ithumli kankhuimi kahai hiwui vang ningshi kachangkhat ei. Nawui leishi khamiwui mangā eina Proho Varivarā, ithumli zingkum hithāda paisang ngasakta zingkum 2021 pheikar karsang ngasak haira. Proho Varivarā ara zatvākida khalei zingkum hili Proho nawui leishi khami chi ithumna poluishitda leikho. Nawui leishi khami, nawui mayon khami ithumwui tungli tāshungmiluishitta. Proho kalashat kayākha rāki kaji saikorawui eina Proho Varivarā nana ithumli kanmi yangmiluishitlu. Proho ithumna matheivāra sālala kakhanang rāki kaji, kalashat rāki kaji, sākazat rāki kaji saikorawui eina Proho nana ithumli Kanmiluishitlu, nganaomiluishitlu, Proho Varivara, khamahaiya zingkum ngasāda ithumna ringkaphā eina zatvāluishitke. Proho Varivara, zingkum pongchongrida Proho Varivara ithumna sāvākida khalei ot ngarut saikoralila na zangmida, Proho Varivara nawui mangāli phaikar kakhuiya zimiksho zingkum ngasāngasakmilāklu da Proho Jishuwui ming singda kapona kala Proho Varivara, katamnao kayākhana shukhui tamkhuilākra da apam hili, Proho Varivara, naongarā saikora Proho Varivara nali yangkālaga, Proho ina sāran khikhala kaji chi athumlila phaningkhui ngasakmilaga, Proho Varivara zatvākida khalei 2021 zingkum hili athum saikorawui vang manglārinwui kala phasārinwui wortam saikora Proho Varivara kaphā chiwui lungli tamvākhuida thangkhamei athumwui vang Proho mataikakhuiya zimiksho zingkum ngasāngasakmilāklu Proho Varivara. Phasā khamathā, ning ringkaphā, ning khangaveng chila Proho nana ngarumsangmilaga kala ningkalāk eina Proho Varivara kachichāwui duty phaningkhui ngaroklaga, Proho ina sāran chi hilāka kaji chi theichingkhuilaga Proho Varivara athumna shukhui tamkhuida Proho nawui vang otram ngathada nawui ming reimeikhavai ngasāngasakmilu. Proho aja zimiksho ithumna sāvākida khalei program saikorali na zangmida athei khamathāya zimiksho ngasāngasakmilu. Nawui mangāli ithumwui shitkasang phaikar karkakhuiya zimiksho ngasāngasakmilu. Zimiksho hili matuimikida khalei kala seihā sāmikida khalei saikorawui tunglila Proho Varivara nawui shichin khami leimilu kala member bing ngatei ngateida pamngarokser sālala nawui manglā china ngaraichāda matuimida ithumwui vang sokhami samphangkakhuiya zimiksho ngasāngasakmilāklu da Proho Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ara atam hi ishiwui matuimi, Mrs Shimthala Shatsangli atam hi chikāmida lei. Khristawui mingli khayāshi khangayiya TBCS Women Society wui Chairperson, Secretary, Executive bing, kala leikashiya members bing. Aja zimiksho ithumli Varivarana hikathā atam khamathā milaga, kakhum eina seihā sālaga, 2021 zingkum haophok khavai atam khuirākhami vang kachangkhat Varivarali ningshiya. Ithumwui ot mangā mahaophokranglakha, executive bingna machuklaga, ajava kakhum eina seihā sālaga, Varivarali hamsanglaga, zingkum hiwui ot mangā khuikhavai sāsa da khangazanna ikathālila hikathā atam hi khami vang kachangkhat Varivarali ningkashi masotmida leiya. Aja zimiksho ina matuingarum khangai Bible text chiva Laa kapi kasang 23, tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda. Psalm number 23, verses 1 to 6. Ina matuiki kaji mamatuiranglakha kashikha Varivarali seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, hikathā atam, phākhamataiya atam ithumli khamiwui vang kachangkhat Varivara nali ningshida leiko, nali masotmida leiko. Varivara khangazanna kho, khavāta kho, kha nawui leishi khami, lumashan khami chiwui mangāmang eina Varivara apam hili nganinglakha nawui kharinga tui, nawui kathara tui share sāngarumkida khalei kho Varivara. Na rāra ngazangmilāklu Varivara. Ithumli aja okathui hili Varivara kazāt zakkashi zathaokida apam akhali pamlaga seihā masāngarumpai sālala media wui through eina Varivara ithum apam ngatei ngateida pamlaga nawui tui nganāngarumlaga, Varivara seihā sāngarumlaga, zimiksho hiva Varivara, Shillongli leida khaleiya preinao ithumbingna nali kakhum eina seihā kasā zimiksho khuishoklaga, Varivara nawui mangāli rāhamsanglākda leiko, nawui kharinga tui nganāngarumkida leida leiko, Varivara nana rāzangmilāklu. Rao ili Varivara nana kha shichinmida, iwui tui mangasāla, kha Varivara nawui tui kha ngasāngasakmilu. Atam pung hi nali horsangda leiya Varivara, nana rāzangmida, sokhamiya atam kha ngasāngasakmilāklu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Laa kapi kasang 23, tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda ina pāshoka. Proho ili homkhami ana, ina mavālākmara, ana ili seizat katim pamli ngayaipi ngasaka. Nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Ana iwui manglā shirinmiluishita, awui mingwui vang. Khamashung khangarong shongfali thanzata, ina kathi khayili yaothui zatlala, makaphā kaho chili mangachimana, kaja nana ili ngasomi, nawui lichei kala khamsui eina ili ninglum ngasaka. Iwui yangkashibingwui mangāli kashak kazā nana ili ngaranmi, ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthu ngasaka. Khamahaila, lukhamashanla, iwui mirin makahatlākla iwui ngasāchingra, kala katang mavaila Prohowui shimli ina okthuira. Laa kapi kasang 23, tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda, iwui shimkhurwui vangla ningchāngmeithui kaja Bible text akha ngasāya. Nganuilakha eina inao khanili ningphun sāngasaklaga, aja rāshungda leishimeithui kaja Bible text akha ngasāda okthuirāya. Bible text hi khipānakha kapikhala jiakha ithumna katongana theiserda lei yang. Awunga Davidna kha kapiya laasemna. Kala mi kachungkhana Bible text hi kakhanang kachot kharā atam chitharan, mirinli chotchānglāk kahai atam chitharan, or maningakha kathi kasār kashok atam chitharan, or maningakha funeral li quote sāngaroka. Kaikhana the Shepherd Psalm dala hoi, yaokahomabingwui laasem, or maningakha the Lord is my shepherd, Proho hi ili homkhamiyana dala hānga. Ithumna 9/11/2021 terrorist na World Trade Center attack kasā atamli, wukhananglāk kahai, chotchānglāk kahai, pangapālāk eina leikasā USA kathāda sāvārakhala da leikasā atam chitharan, President sākasā George W. Bush na nation li address kasā atam chitharan ana, ina kathi khayili zatlala mangachimana, khiwuivang khala jiakha Prohona ili thanmida lei kaji chi anala vaoshoka. Bible text hiwui eina ina point mati khuishoklaga aja ithum ngasan ngarumngai. Khare chiva certainties, ithumwui mirinli hilāka kaji khalei theingasaka. Ithumna chukkhamaja kaphaning atam chitharan David awunga hi kachikathā mikhala kaji ithum katongkhana thei yang. Mirinli ringphālāk eina, smooth sālāk eina sail masāmana awui mirin kharing kharakli. Katungkakā kachungkha leida okthuirai. Kha chithāsālala ana awui mirinli Proho hi iwui huikhamiyalāka kaji chi ana theikhui. Ana chiwui theikakhui manga eina katungkakā kachungkha leilala awui mirinli, aja ringda khalei mirin hi eina matangla, naoda vāringki kaji mirin eina tangda ngashanvālaga, khanaowa Bible text chili, verse chili ana kahāng chi, "And I will dwell in the house of the Lord." Varivarāwui shimli ina katang mavaila okthuira kaji chi hāngkashapna. Aja okathuili ithumna ngashan khavā atam chitharan, chingri kahai, ringkaphā mirin khikhala maleithura. 2021 khuirākhamiwui vang ithum Varivarāli kachangkhat ningshi. 2020 ithumna ngashan ungyangsa. Ithumna kachungkha plan sāda haophoka yang. Khi rāshokra, hila sāngaiya, chila sāngai, iwui mirinli hi sākhuira da kachungkha plan sāya. Kha Varivarāna decide sālāka, nawui iwui mirin chi. Varivarāna decide sālāka. Ithumwui mirinli okathui hi aja ngashan khayang atam chitharan certain masālākmana. Uncertainties. Ithumna akha plan sā ngateihāng eina akha rāshokta, hilāka kaji maleila okathui atam hitharan, ithum phaningsang khavai makhalei atam hitharan, marakhali na i question masākhala, Varivarāli question kasā atamla ngavai. Khiwuivang khala chang Varivarā, kathāda hi rāshokhaokhala khala chang da. Bible li ngaheo khayang atam chitharan, Job, Varivarāna ali righteous man da holāka. Kha a eina tangda, iya Varivarā khi sākahai khala yang, ali chotkahai khanang kahai atam chitharan, Varivara khi sākahai khala yang da a question sāya. Amang maningmana, Paul ranu, David ranu, Varivarali question kasā atam ngavai. Ithumna question sāda khalei katonga hi answer maleisālapai. Kha Varivara hiva ithumli provide sākhamiya, leikashiya, awui katang makhavai mirin milaga ithumli leishilāk eina awui naomayara chihorālaga ithumli provide sāmilaga manglā ngatangkhui khamiya Varivara chiva ala kho. Ithumna verse chi pāda mamānkha, "He makes me lie down in green pasture." Kayākha leikashi tui khala. Ana ili ringphālāk kahai, nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Chotlāk kahai, khanang kahai atam chili khipākhana ngachonmi khavai makhalei thai. Kha Varivarana kahāngva, nimshimri kahai tara pam chili ina thanvāmi kajina yang. Ithumwui mirinli Varivarana ithumli kahāng chiva, rālu, iwuili chingri kahai lei, iwuili rāngasāmkhuilu. Nathumli ina chingri kahai chi mira. Ithumna thei yang. Sāyur vāyur eina tangda ngachihaiakha, nganong tarai, yong tarai zatphapai, chingri eina mangasāmkhuimana. Kha sāyur vāyurna ningtak khokhaiakha, chingri haiakha, athumla ringphālāk eina thāda ngayaipi sangkashap atam samphanga. Na iwui mirinli chithāda chingri eina ngayaipi sangda leiakha, or maningakha aruila pungapālāk eina 2021 khi rārakhala, khi shokrakhala da ngayā mapivāla, chingri kahai maleila okthuichingda leifakha, Varivarana hānga yang, nimshimri kahai tara pamli ili thanvāmi da. David awungana hāngkashap thāda, na iwui mirinli mahāngshapda leikhala. Chimang maningla, kakhanang kachot kharā atam chitharan, mirinli kachot, sikafa, wukkakhanang kharā atam chitharan, Varivarana hānga yang. David awungana khi hāngluido, "He leads me." Iwui ningliva imang nganur kazat thāda, imang yam kazat thāda, imangna khalatta sākhuira da kasā thāda sākazat thā yang. Kha maningmana, Varivarana ili thanmida lei kho. Thankhami mang maningla, ana ili guide sāzatmida lei kho. Iwui mirinli confusion sālāk kahai atam chitharan, phaningsang khavai makhalei atam chitharan, "He guides me and he leads me," da hānga yang David awungana kahāng chi. Varivarali theikhui chichaoda, Proho hi ili homkhamiyana chi, a mashāna theikhui chaohaokida ana, awui katungkakā mirin chiyākha leisālala, ana ili lead sāmi, ana ili guide sāmi da hānga yang. Aja okathuili ngashan khavā atam chitharan, okathuiwui kazāt hina mi kachungkhawui shimkhur kaikacham haira, preigahar ngapak haira, avā eina anao ngapak haira, avā eina anao ngapak haira, preigahar ngapak haira. Mirin kharing kharak chi ulta pulta eina kharinga mirin ngasā haira. Kha chithālala, ithumli Varivarana assure sākhami chiva khikhala jiakha, David awungana hāngkahai thāda, "He restore my soul." Iwui manglā ana ngatangkhuimiluishita. Ithumwui mirinli mataimeithui kaji, sakmeithui kaji chi khikhala jiakha, Varivarana sangmi kahaiya manglā hilāka. Iwui phasā shimānhailala, awui leikashi, awui lukhamashan china, iwui manglā ana ngatangkhuimiluishita da David awungana hānga yang. Ngatangkhami chimang eina matanghaimana, kha ali nganai khavai, ali ngavapta okthui khavai, ana ili iwui manglā ngatangkhuimiya da hānga. Kakhane point li, ithumwui mirinli, na iwui mirinli, na ningtonglāk eina, ninglumlāk eina, i Varivarawui lāka, i thilala ringlala khi mathāmana da mahāngshapra khala, confidence khalei. Yang, Davidna hāngkashap thāda, ina kathi khareli yaothui zatlala, makaphā kaho chili i mangacheemana, kaja nana ili ngasomida leiya. Ithumwui mirinli rākhanuklāk kho, 2020 zingkum. Mimao kazāt hina nawui shimkhur, iwui shimkhurli rākhanuklāka, shake rāsālāka. Kayāng mashokpaimada shimlungli kapam atam chitharan, lei kasā mila zang, office kakā mila zangda, shimlungli narkahai atam chi, na iwui mirinli shake rāsālāka. Khangachee khangachamna puiting, kaikha shimkhur kachungkha share khayāngda, share kachamlāk haira kho. Kha, na ina Varivara chi, iwui kahoma, yao kahoma sāda leiakha, ngachee khavai maleimana, khanang khavai maleimana yang. Mirinli ina kaphā kasā, iwui integrity khalei, iwui character khalei, ina church kakā, church wui leader kasā, yaruili thānkathei, hi kannālāka, important la sālāka. Kha ina kathi zimiksho kharā atam chitharan, i chi makhuivāmara kho. Ili ngasovāki kaji, kala ili mataikhameiya katang makhavaili thānvāki kaji chiva khikhala jiakha, "The Lord is my shepherd." Proho hi ili homkhamiyalāka kaji chi, ana ili ngasovāki kajina. Ina hili khararchan akha hāngga yang. Doctor Ray Harrison da. Ali seihā sāmi khavai preinao akhana kazālaga bed li pipamlaga thiukida khalei atam chitharan, ali mayon kapampa china, "Ya doctor, na ishi, preacher, na ishili seihā kharā sāmilāklu," da ana khavā atam chitharan bed li pisai. Kala ali khayanga doctor khani da pamsai ji. Preacher pa china vālaga khi tui khala mavāhāngmana, ana vālaga Psalm number 23, verses 1 to 6 hi vāpāmilaga, preiva thiuki kajipa chili, "If you can say, 'The Lord is my shepherd,' nana chi hāngshap haiakha, Psalm number 1 to 6 kapihaida khalei chi nana pailāk eina hāngshap haora. Chiwui kakhalatva, nana thihaora jilala, na ning ringphālāk eina thivāshapra. Khiwuivang khala jiakha, nawui mirin chi hina katang maningmana. Katang makhavaiya mirin, ringphākhameiya mirin chi leifuiya kaji theilaga, na thivāshapra da hānglaga seihā sālaga zatthuihaowa da hānga. Ana hankhung atam chitharan, ali khamayonna pava china hānga ji. Ya, thinanai atamli ishi naongarābingli hokhui, ara azābingli hokhuiserlaga, manarim eina, ning mathānlāk eina, preacher pa china hāngda, "The Lord is my shepherd." Proho hi iwui homkhamiyana kaji chi ina hāngshap haiakha, kateiyabing chiva thāda ina pailāk eina khikha mathālākla hāngshap haora da hāngda jilaga, thāda ringphālāk eina mik khami vāhaowa da hānga yang. Chiwui kakhalatva ana phaptāya, Proho hi ili homkhamiyana. Ili hommihaokida ina arui kathi khayi hili zatlala ina mangacheemana. Khiwuivang khala jiakha, phākhameiya apam chili i Proholi ngasoda vāpamra kajiwui ningkhalum chi leihaokida, chieina preacher pa china hānga ji, hi ina kahāng maningmana, it is the word of God. Varivarāwui tuina kahāngna da hānga, da hānga yang. Chieina mirinli kathi kasār kharā kaji hiva, iwui mirinli marāshoklākki kaji thā yang. Ina hili phaningungchinga, khiwuivang khala jiakha, ishāva hi cancer kazāda khanaowa atam rāhaoda, awui kathi atam rāhaowa. Ithumnala leishina haida mahāngmana avali yang. Bed li pilaga thiuki kaji atam nganaiwuda, ngayā kachida Bible pā, marakhali laala sāngarumda, naongarāna bed chi kuimareida pamlaga kapam atam chitharan, ithumna hānga avali yang, ava nana laa sāngaimeithui kaji hānglosei, laala sāngarumsei da kahāng eina ana hānga. Ina leishiya, ili kahoma kaji chi sāsāsei inaongarā da. Ishāvava khokharum laa hi laa sātheilāka, ishi naongarā ali khipākha mashimana, akhonla mathāya. Chieina ana hāngchinga, iwui naongarāva ili mashimana yang da ngashan sālagala hānga. Chieina laa chi, ina leishiya, ili kahoma kaji laa chi sālaga, ishi chi sāmamān sāmamānlaga, khanaowa verse katā atam chitharan, ram zatchangda ot kakup tharan, ana iwui shimli thanvāmira. Verse 4 katā atamliva ishi katongkha chi soso chaphaowa, khiwuivang khala jiakha ithum khalattalila phaningkhui ngasaka. Okathuili kharā hiva, ram kazata mi akha thāda yaothui zatlaga, Varivarāwui mangāli latungserla mo chang kaji chi phaninglaga, ithum chi soso chaplaga, chithāda leishilāk eina ngapākhuiya. Kala shimkhur katongkhalila phaningkhui ngasaka. Khiwuivang khala jiakha, mirin hiva hunkhamang kachangkhatta yang. Avali leishilāk eina ngasopamlaga, kasuirak eina kazā haira, atam maleiluimana da thāda rākahāng chi theilaga, ya, okathui Okathui hiva, aja avana rihaira. Thangkha mathangkha iwui atamla rāra sārala chang kaji chi phaningkhuilaga, leishilāk eina ishi laa chi chithāda sāngaruma. Ithumna kakhanang kachot kharā atam chitharan, Varivarava matheimahaida da phaninga yangkha, Varivarana ithumli comfort sāmiya. Ava ithumwui kachot kakhanang ana thukmeikharda phaningvāmiya china. Ithumli kakathuma point li comfort sākhami. Marakhali, ya, ashi shimkhur chi kazā haowa chi, khanang haowa chi, chot haowa chi da theilaga, vālaga, shimkhur chili comfort vāsāsa da khavā eina mikumo ngasāhaokida marakhali vāmatuiyonhailaga, chungmeida hurt sākhui ngasak kahai atamla ngavai. Chimang maningmana, marakhali mathālāk eina vāhāngsāsa da kasā atamli hāngui kahai atamla kachungkha leiya. Mikumo ithumva chithāya. Kha Jishu Khristava chi mathāmana. Ana ithumli phaptāmiya. Ina kakhanang atamlila, kachot atamlila, ringkaphā atamlila, ana ithumli ngasomichinga kajina yang. Otpam kashimān kajili yangsa jiakha, Jishu Khrista a hiva avāvawuili ringphālāk eina wungpamkhongli pamlaga, wungpamkhong chi nothāhailaga, ithumwui okathui hili rāokthui ngarumlaga, iwui vang thimira da kharālāka yang. Leikashi ngapā kahai kajili phaningsa jiakha ava, avāvawui leikashi chi a mathālāk eina experience sāya. Kha chithālala, saikora chi nothāhailaga, iwui moreiwui vang eina a krush phungra kaji theiya yang. A eina tangda, iya avā ili khi sāda malaihaokhala, khiwui vang eina ili nothāhaokhala da vaoshoklāka yang. Na iwui morei chi yanglaga, maramada ana chapda khalei, krush phungda khalei chi, awui shairanra chi a shishoka da hānga. Chiyākha chotchāngda, chiyākha khanangda phungmiya jina yang. Chieina, ithumna pāta mamānkha, nawui khamsui kala lichei dala kapā samphanga yang. China khi signify sākhala jiakha, Varivarāwui authority, Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui sāshang pangshap chi, china phongshoka jina. Ithumna yao kahomabingna khi singzatkhala jiakha khamsui eina lichei kasing thei yang, yao kahombingna athumli chi singkazat chi khiwui vang khala jiakha khamsui chinava ili protect sāmikhavai. Ina manganing kharā atam chitharan, ina mazat kharā atam chitharan, china protect sāmiya. Lichei china khi sākhala jilaga, yao kahombing chili, yaonao chili, shangkhuabingna rākhangahom atam chitharan athumna chieina shaolaga kasāma. Thingnā rahā leisākha chieina ngaphittaiya da hānga yang. Da Davidna hili hāngda khaleiwui kakhalat chiva, awui authority, Varivarāwui sāshap pangshap chi, chieina phongshoka da hānga. Khamatiya point li ithumna yangngarumsa jiakha culmination. Ngarairailaga sāvā sāvālaga ringphāmeithui kaji, hakmeithui kaji thāda success kasā, vāsamkaphang jihaorali chang. Ithumna Psalm kapā atam chitharan, aja okthotli ringda khalei himangli ithumli machitheimana. Davidna khanaowali kahāng thāda, "And I will dwell in the house of the Lord forever." Ana confidence la, leilāk eina chi hāngkashap chi khiwui vang khala jiakha, ana theiya, ava Proho hi awui huikhamiyalāka, iwui manglā ana ngatangkhuimilāka kaji chi thei yang. Ithumna verse khani chili kapā chitharan, Proho chi chi khani shi thei, haokaphokli, Proho ili homkhamiyalāka. Khanaowali, khanaowa verse li khi zangkhala jiakha, ina Varivarāwui shimli, chang, "I will dwell in the house of the Lord forever," chi yang, Varivarāwui shimli ina katang mavaila vāokthuira da. Thāda ngarai mamānlaga Varivarāwui shim chili ina vāokthuira chiwui ringkaphā, ngarai ngarailaga vāsamphangki chiwui ringkaphā chi leihaokida, awui ningli, awui mirinli, katungkakā kachungkha leilala, hi hāngkashapna kaji chi ithumna theikhuiya. Na iwui mirinli aja hāngshapra kha mahāngshapra khala yang, iya Varivarāwui shimli katang mavaila i vāngasāmkhuira. Ina Proho hi iwui huikhamiyalāka, ina ali mayāchaolāka kaji mahāngrar akha, ina kathāda Varivarā nawui shimli i katang mavaila vāokthuira kho da hāngshapra khala kajina yang. Ithumwui ningli ringphāmeithuiki kajiva, katungkakā kachungkha leiya, mimaola rāya, mila kachungkha shimāna, otpamla kachungkha shimāna, khangachee khangachamna puitinghaiya, kha chithālala Varivarāli khuisanglaga kharing, kala Jishu Khrista hi iwui huikhamiyana da ringhaiakha, the best is yet to come chi chi ningli zanglaga, mathāmeithui kaji chi, ili samphangki kaji mathāmeithui kaji chi rārāda leifuiya kaji chi phaninglaga, kharing atam chitharanva ithum ninglumtur eina, ringphālāk eina ngayaipi kashap, kala kathi khaili zatlala makhangachee kaji chi ithumwuili leira kajina. Ithumna kachikathā mibingna katang makhavaiya mirin chili Jishu Khristali ngasopamra khala kaji atam chitharan, believers bing yang, Jishu Khrista hi iwui huikhamiyana kajida khuisang kahaiya mi kachiva china Varivarāli ngasoda ringra. Ana promise sākahai kho, ana akhava sāra, ithumna awui shimli vāzanglaga, vāpamlaga, akhavāwui shimli ithumna vāpamlaga ringphālāk eina katang makhavaiya mirin chili pamra kho kaji hi Varivarāna ithumli promise sāhaiya yang. Jishu Khrista a mashānala ithumli hāngkahai leida lei kho. Ithumna John chapter 14, verses 1 to 4. John chapter 14, verses 2 to 4 chili kapā atam chitharan, Jishu Khrista a mashāna ithumli ngashitmi kahai lei. Chiva khikhala jilaga, ishāvāwui shimli pamkhavai kā kachungkha lei. Chi maningsi kaja ina nathumli, nathumwui vang pam angarānura da hāngrala? Kala nathumwui vang pam angarānhailaga, nathumli rāhokhuiluira. Chieina i khalei pamli nathumla leira. Kala ina vāki kaji shongfa nathumna thei. Kayākha ningkhalum, kayākha ringkaphā tui khala. Jishu Khristana ithumli ngashitmi kahai chiva, avāva ishāvāwui shimli pamkhavai kā kachungkha leiya. Ina vāngarānmira kho. Kala ina ngarānkuphaira chieina nathumli rāhokhuikhavai rāluishitra kho da ngashitmi kahai tui chi, Jishu Khristali khuikasanga mi kachivawui vang ana ngashitmi kahaina. Ithumna Psalm khayang atam chitharan, athum, ashi, ishi shimkhur machimana. It is very, very personal chira ili hānglu jishi ja. I, a, i, ili, yang, ithumna Bible text hi kapā atam chitharan, nashi, ashi, ishi machimana. Kha ili, ina, iwui, hiva very, very personal. Hina theiya kajiva, Varivarāli khangasik, Jishu Khristali khangasik chi hiya na iwui personal relationship na. Iwui shimkhurwui, ipreiva ishi akharana Varivarāli theihaoda, o inaona mathāhaida, Varivarāli theihaida machimana. Kha hiva very personal na, na iwui relationship na yang. Varivarāna ithumli kakhanang atamli comfort sākhami, kachot atamli, ili testing kharāli ana atam kachida ngasomida lei kaji chi ithum mamalaihaisa. Kala ithum khalatta confidence leilāk eina, ina kathi khayili zatlala, i mangachimana, khiwuivang khala jiakha i hi Varivarāwui nao akhana. Katang makhavaiya mirin chili, Varivarāna ili ngarānmi kahaiya katang makhavaiya mirin chi iwui vangla zanglāka kaji chi ninglumtur eina ithum mirin hi ringvālāksa kaji chi hāngngaiya. Kala 2021 zingkum TBCS Women Society, Varivarāna somida mangā khavā, mangā kachungkha kakhuiya zingkumla ngasālāksa kaji chi hāngngaiya. Ithum Varivarāwui nao avava sāda, Varivarāna ithumli sāngasak khangai, kala ithumli Varivarāna kateowa talent mikahai chi shichinlaga, Varivarāli sheba sālaga, khanaowa zimiksholi, Varivarā, i nawui shimli ringphālāk eina ngasāmkhuira kho da Davidna hāngkashap thāda, na iwui mirinli hāngshap haiakha, na ina okathuili Varivarāna ili chihokharāwui kakhalat, Kala Varivarana ili chihokharāwui aman kasak chi ithum theiya da khuilākra. Saikorali Varivarana somiranu. TBCS Women Society wui khare fasting hili kachichāwui shimli pamlaga ngarumda khaleiya member kachivali Varivarawui sokhami ngasāranu. Aja COVID-19 hiwui vang eina ithum fellowship mangarumpaila leisāi chieina, aja church na ngarānmilaga ithumli media wui through eina hithāda fellowship khuingasakda khalei hiwui vangla ningshiya. Kala ngarānpam, Longva Church Secretary, kala Chingreiso Shang Choir Director anina ithumli atam hiyākha zanglaga, yangna chishotlaga hithāda sāmida khalei saikora hiwui vang eina ithum hithāda ngarumkapaina. Kala anilila Varivarana mataikhameiya sokhami chi tāshungmiranu. Aja matailāk eina ishiwui fasting program hi ungshung ngasakda khaleiya, program li part khuimida khaleiya Asem, kala matailāk eina ishiwui speaker Mrs Shimthar A Shatsang anilila kachungkha ningshida lei. Varivarawui tui eina mathingrik eina ithumli kasatsangmikahai saikora hi aremma mangasāla ithum saikorana practical eina ngasoda sāshapkhavai pokhuilāksei. Kala ashimli, kala awui shimkhurli Varivarawui sokhami kachungkha tāshungmida, ashiwui darkar Varivarali poda khalei saikora hila ungkashung samkaphanga zingkum ngasālākranu. Kala Varivarana mataimeida chungmeikharda shichinmiranu kaji hi ishi Women Society wui mathun sāda hāngchiphunda lei. Ara ithumna ajawui fasting hi kupsang mamanda, kupsangkhavai hi khokharum laa number 452 hi ishiwui choir director Chingreiso Shangna thānmiranu. Hiwui thili ithumna kakup seihā kala chiwui Varivarali masotmiki kaji, seihā sāki kaji ina maron maron hāngmira. 452 hi kachichāwui shimli ngarumlaga ithumna sāngarumsa, ina leishiya ili kahoma kaji laa hi ithum saikorana sāngarumsa. ina ashangva seihā kasā eina ngasoda khangachangda ngasāsei. Ina Bible verse akha pāngaiye, pāshokngaiye. Psalm number 34, verse 8. O Proholi mazapyangda awui kaphā theikhuilu, ali khangayinna mi chi ringphai. Ajakum hiva ithum saikora member kachiva Varivarali, Proholi yangkāda ali khamazapva zingkum ngasālāksei. Kala ithum saikora ali zangda ringkaphāya mirin chi ngasālāksei kaji hila hāngngaiye. Ara ithumna Varivarali masotmiki kaji point akha leida leiye, ina hāngmikei. Zingkum kathar 2020, 21 pheikar karsang ngasakta kala Varewui vang ot ngarut khuikhavai khamong shokkhamiwui vang ithum Varivarali masotmisei. Mi kachiva ithum saikorana Varivarali hiwui vang masotmingarumsei. Kala seihā sāngarumki kaji point na kathum leilākdalei, ina hāngmikei. Member saikora manglārin chuikhamei mirin samphang serkhavai kaji hi khalattawui vang ithum seihā sākhuilāksei. Point kakhanena, 2021 zingkum hili Varena ningyāng khaung alungli ot mangā kachungkha khuiluishit khavai kaji hi ithum hiwui vangla seihā sālāksei. Mi avavawui talent ngateilākei, kachichāwui talent chiwui athishurda ithumna Varivarali ajakumna Varivarali pokhuilaga ot mangā kachungkha khuiya zingkum ngasākhavai kaji hi ithum pokhuiluishitsei. Khanaowali ishi ajawui February 20 worship service li sharuk khuiki kaji athumbingwui vang seihā sāmisei, matailāk eina ithumwui speaker wui vang, thanmiki kajiwui vang Varivarali seihā sāmilāksei. Ithum saikorana ngarumda point kathum kala masotmiki kaji maram akha hiwui vang ithum seihā sāsei. Lukhamashan leikashina pemtingkahaiya ithum saikorawui kasā Akhava Avā Varivara. Proho Varivara, khongkhai akhamang nali chigatlaga, Proho Varivara, nali rāda khalei saikora hi aremma mangasāngasaklākmara kajiwui shitkasang leiya. He kasā Akhava Proho ishāmei, ithumli thangthangwui mirinli Varivara nana zatrāmilaga ajakum 2021 na Proho Varivara, kala kashi saikorawui eina makārmilaga ithumli kārkhui ngasakluishit kajiwui vang Proho Varivara nali ningkashi kachungkha mida leikho. Proho, nana mirin zingkum 2021 khami hi eina ngasoda ithumnala Varivara ot kachungkha mangā vālaga sākhuishap khavaila Proho Varivara nana khangachonmilāklo da hiwui vangla seihā sāda leiya. Kala Proho Varivara member kachivawui manglārinna Proho Varivara pheikar chuikhamei kārkakhuiya zingkum ngasāngasakmino. Kachichāwui weakness kayākha leisāya chila Proho Varivara nana khuithuimida, kala Varivara struggle kayākha leisāya chila saikora chi Proho Varivara nana ngasungshap khavai pangshap mida, ajakum zingkum hiva Proho Varivara manglāli pheikar hakmeithuida kārkakhuiya, nali nganaimeithuida Proho Varivara okathuiya mirin ngasāngasakmino. Kala rārāda khaleiya 20 February li Proho Varivara ithumna worship sākhavai da langchin sākahai hili part khuikida leida khaleiya nawui raobing saikorali Varivara nana shichinmino. Matailāk eina matuimikida leida khaleiya nawui raoli Proho Varivarawui preparation lila Varivara na zangmino. Kala Proho Varivara nana matuingasak khangai chila kasatmida, ithum saikorana nganāki kaji saikorana Proho Varivara ningyāng unglāk eina nganākhui khavai nana prepare sāmilo da hiwui vang seihā sāda leiya. Aja zimiksho Proho Varivara nana fasting zimiksho hili rāzangmida, Varivara ithumli manglāli da pheikar akhamangna kārkhui ngasaklaga Varivara, nali seihā sākhui khavai, nali masotmi khavai da Proho Varivara langchin sākahai nana rāzangmida ngachang khamiwui vang Varivara nali kachungkha masotmida lei. Ithum mipha avavawui phasā manglā Proho nana phārimida, hikathā fellowship masamphangrangla kahaina tangda, mi kachivawui mirin Proho Varivara nana singmilo da, saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.